আর কি কথা তো কোনটা লোক, কোনটা তো অন্যায় হয়েছে, এখন আমরা শাস্তি পাইছি না। জি, শাস্তি পাইতেছে না, কি লাগে? শাস্তির লাগে সময় আছে। অন্যায় করলে 100 বার, 100%, 100। তাহলে যদি শাসন করতে হয়, 100 বার করবো। কিন্তু 1 ঘন্টার মধ্যে, আধা ঘন্টার মধ্যে করে দেবো। 1 ঘন্টা, আধা ঘন্টার মধ্যে করতে দাও। আপনারা কি করছেন? তাইলে সরকারি মানুষের রুম ভাঙছে কেমনে? কেমনে? কেমনে ভাঙছে? এটাই তো বলছি। কই আসলে? যদি তাই না মনে করে থাকে। থু, থু। শেখ হাসিনা, ছি, ছি। শেখ হাসিনা, ধিক, ধিক, ধিক। শেখকে সাসপেন্ড করতে হবে। শেখ, তোমার জবাব দিতে হবে। Belai khe hambai, chwng tabuk sokpaijak DM office o. Even ang phoning call bai DM bai kok salaikha, o matter no twiwi, rubber buphang tanmani no twiwi tini kok salainani, salai phainani himani no DM bai kok samani. Bo Agartala ni bagwi, bini ADM no bo sakhoi rohorkha je ADM bai kok salai di hinwi. Ang ADM bai kok salaikha, borok inquiry achuknai, 2 din ni bisingo chwngno report rwnai, ebong jodi o jaga o borok ensure khlaikha je jodi o jaga o SA ni kunu, bini ichha mote bo khlaikha hwnkhe bini upor legal action najaknai, bono suspend khlaijaknai, plus bini compensation, ang sakha bono lifetime compensation ma rwnai, plus bini je rubber tanmani obono teisa khlai rwnani bagwi nwng obono bebosta ma khlainai. Ebong bo chwngno sakha, jodi guilty jodi manjakha hwnkhe SA no first o bono compensation ma rwnai, bono somosto kisu dai bahar ma khlainai hwnwi bo tini chwngno kok rohorkha. Oboni bagwi chini ADM no belai khe hambai, chini DM no bo hambai, bo obono bagwi chithi rohorkha chwngno je inquiry achuknai immediately district agri officer ni bisingtwi, ebong o inquiry ni pore borok somosto kisu naiwi jate action nanani bagwi borok obo chaituknai hwnwi chwngno kok rwkha. Aboni bagwi chwng tini happy, borokni bisingtwi chwng chini Tiprasa rokno chwng justice rwi mannai hwnwi chini abo ekta asa. Ebong tabuk somosto jagago, je jagago chini Tiprasani upor akromon ba chini Tiprasani upor omohai jur jobordosti jaga sekjaknai, o jagago chini Tiprasa rok sotorko ma wngnai, chwng baksa wngwi chini manthai odhikar no chwng ma sanwi lanai. Obono sani muchungo, hambai.